Ka o king yu. Ninayoka kuma 2010 mpaka 2016 Ilovi ye. Wale watu wa Pezi Sparkis Mix yote ya warembo ni hapa leo, kesho ni mahali pengine. Kupima na kujua bei ni bure, kusa ngapi ngapi ni bure, kesho siko. In case ndũkesombea ũkaone, nũngwatya. Asante sana, wathi nĩ wake mũndũ ĩndĩ, Osea mwene, Osea mwene. Ĩngĩ ĩndĩ, wathi ũsu yu wĩtawa Mbĩtĩkĩla nĩ iliu. Lakini ve kĩla ndĩ nailĩĩla, kĩla ndĩ namba kuilĩĩla ĩndĩ, kĩtawa Heartbreak. Na ĩngĩ mbathi syonthe kwa kũvĩsya atĩ, nĩ syonthe nĩ ũtungi wake, ubunifu wake, maimũ make monthe, akũthĩĩe vu kwonthe aende katwete syĩndũ ikalĩkĩte design ĩsu. Na bado video ĩthĩa nĩ kali sana. Kwa hiyo nĩ masaa asu mavina tone line nĩmo kũkwatana nake mũndũ. O mwene wathi ĩndĩ yu. Osea mwene, wĩw'ana? Yes, I'm fiti sana. Wĩ fiti? Nĩ fiti sana. Okay. Nĩ kwatona matũ bado. Tiko? Nĩkũlya ĩ. Matĩvangĩte, no ndajua nesa, nesa, pesiwe mũno ngie Montana wĩna mbisengo. Na yu mwoka mwĩkĩte mwĩ smart nesa, wĩsa kwĩthĩa yu nakũlya ĩ. No mwĩ mwana kyono tũkwĩkĩa. Mwĩkĩte kijeshi. Mwĩkĩte kijeshi, wethe, na nĩ imwe sya jeshi. Ũmũnthĩ ũyũ. Kote smart. Ona vai kya ũtina. Nĩkethwa mĩthya syana ũndũ nĩ ũngwata ũkavya. Mana wekere suti mwa wile zeuwe. Wile mwana wekere suti ile zeuwe. Re smart man. Yo nĩ kwata matũ. Hai suti ziko tayari. Kwanza yu. Ona pasi nesa ũkethe. Kwa kupeni wepangete kwa kupeni. Nĩ sawa. Yeah. Kwa ni mbesa kwani matuka kwani ũketa ũthiĩ kwa utapa. Aya, ona kwĩkĩa nesa ti mbesa. Okay. Kana nini? Mbora wĩthe wĩtambũĩte. Mbona wĩthwa wĩjĩtata? Ũtambũĩte. Ona ve mĩna yĩthwa vata ũniĩtonyete suti mbaya sana. Makamũkũlya vala ũthũkũmaa. Wĩthĩa wĩthwa, tena. Nĩ mũna wa ndaĩ. Wĩthĩa nĩ sati vyũ. Ĩĩ, nĩ sati ndaĩ. Lakini kĩla kĩvo nenge at least, nĩwoka wĩ smart. Na kĩla kĩvata mũno vyũ. Kĩla kĩvata mũno vyũ kwa mwanamuziki nĩ kweli. Ũkĩsĩkĩte kana celeb wonthe mũtangazi chau, nĩ lazima wĩthe wĩ landoni, ũkethĩa wĩ smart. Kabisa, wĩ presentable. Yeah. Kũtĩtĩ kwĩte mwe kwanza, release na one nĩ zetu seven, bado kwa mwe tu zaili. Vai seven izolea maũndũ makwa. Vai seven ilea maũndũ makwa. Ũkũnĩte lũkũ. Wakosa mũkwaju, wĩw'o, kala kamũkwaju, tukatĩotesa. Kakĩtaũla, na tũmawani. Tena tũmawani. Kote, kote. Ũkomae vyũ yu. Lakini, mbĩtĩkĩla ine ile, ine ile. Basi, wani. Mbũi ya mana. Mbũi ya mana syawa maeo. Uwa, nĩ ũkũlya kĩndũ kya mbee, kĩla kĩũnzanĩsya ĩndĩ nĩ kwĩtha syĩndũ syaku syonthe, ũkwetwa kũna syĩndũ legit. Yeah. Enda nĩweka masavu ma wathi wĩtawa ĩndĩ Heartbreak kwambĩĩa vau, wakũnie video kali. Watwatĩĩsya wathi ũkwĩtwa mbĩtĩkĩla nĩ iliu video kali. Yu kĩla kĩ mũnthĩ na twekamba mĩnene, nũndũ nĩ sisi nĩwe kwĩtha ĩndĩ, wekũsanĩsya kĩla mũndũ w'onthe. Yeah, yeah. Kĩla kĩũnzanĩsya nĩ atĩ, video isu nĩ sure vyũ kana ĩndĩ, na ndũkatulye mũndũ ngoo. Ndakaona ta shoot yeka. Budget ya Heartbreak twambe yo, waumĩte na mbesa syana ata? Heartbreak ĩtayaĩte vaa ka 60 yu. Ai. Ĩĩ bana matakwa. Na mbala bana matakwa. No ka 60. Na matakwa 60 yu. Yo mbathi syakwa irenji ya vau, 60, ũla wathi mũno 100. Yeah. No nĩo ũnavua wa Dubai wa latest. Nini, no mpaka wĩthĩe ka budget kana kana ĩũlũ mũno. Wow. Na mbesa isu kweli. Ũvikaa bei kabisa. Ya, no mpaka ũvike mbei kĩndũ kya mbee, nũndũ nĩwĩsĩkĩla ũkwenda, Adrian. Kĩla wĩandĩka wathi waku, wĩthĩawa wĩsĩ akilinĩ yaku, kĩla ũkwenda. Wathi ũkaa na idea ya video. Nawe mwene, vala wĩyĩiĩte ta mwanamuziki, wenda mwonekano ũilyĩ ata katika video syaku. Nĩw'o, nĩw'o. Number three, kĩndũ kĩmwe ũtesĩ kavita nĩ kana nĩo videographer bado. Ai. Ĩĩ. Nakunenga na nĩkalaa desk mwana, ngaedit video vibaya sana. Nũngwatya. So when I'm working with a producer at least, hiyo ni, let's say Katoloi kwa jumla. We always go through our videos, tunafanya vitu zenye nĩwĩsĩkĩla ũkwenda. Yeah, nĩw'o. Ũkona wavika vaya kwa producer ũtesĩkĩla ũkwenda, my brother. Ũkona thĩna. Nũtonya vavangwa tũting'ĩla, lakini nengĩ Etonya kwambĩa no maisha. Ateka njara mwana ũsu. Ũu nĩvendaa wĩtha at least kĩla wathi ũyambĩĩa nĩwĩsĩkĩla kwĩthwa. Nĩwĩthaa, nĩvendaa ũkethwa wĩsĩ kĩla ũnindi katika music yaku. Nĩ kana syĩndũ isu ũkombania mbola no kwĩsa kũmbania material ano na syĩndũ isu syonthe, nĩ kana ũke kwĩania budget isu ya ngili 60 kĩndũ wĩka mũthenya ũmwe. Wĩona mĩnaa yaku kũu mtaani, ũthi ũkawĩa mũnaa nĩ na kĩ, na kĩ, na kĩ, ngwatĩe dancers syĩsyoka. Ũkona mũnaa waku, ai dancers syĩsyoka ĩnekata. Ĩnakwata. Ĩnakwata. Bas. Ũkathi ngalĩko ĩngĩ ũkea mũnaa, ĩwĩsĩ vaa venda kĩna na kĩna na kĩna, vakethwa vaendeka smoke machine nini, nini, ikomboe. Ikamũlĩkwa va. Ĩvau. So, video nĩ budget, bro. Ĩĩ. Wow. Na nĩngĩ nĩtwaigua mũthenya mũno vyũ, na nĩtwa nasya ĩndĩ. Na nasya na kĩla nĩkũkathĩe mũno vyũ. Ĩĩ. Video syaku syĩthaa syĩ kali. Asante sana. Ai, no tumba video, bro. Asante sana. Ĩndĩ na ĩndĩ ĩndĩ video. Wĩsĩ kwĩthĩa kĩla weteeche video na of course. Nĩtwene kĩla ũnaneenea. Yeah, yeah. So wa heartbreak wambĩĩsye kwanza mbĩtwa lutanga na mwana mũkosi mbaya sana. Sana, na napombwa kĩw'ũ. Kwanza wĩ serious mbaya na wombwa kĩw'ũ vyũ. Ĩĩ. Ndi actor, bro. No, na comedy syakwa. Ndi actor, ndiakĩtie kumĩa action. Na nalika yu muzikinĩ. So, ino nĩ character ũkĩtaa kũdevelop. Na kwĩ andũ amwe mataeleawa nĩ kĩu. Nona ta ũmũnthĩ ũngamũka, ũmũnthĩ ũngasya, ũmũnthĩ ũnenda ĩthwa nĩ character fulani. Ngamwa nambĩkĩa tũkovila tũilyo nũ nini nini, ndiapia nĩ Osea. Yeah. Ngenda kuapia vaa nde Osea ũla wĩsĩ. Ĩĩ, no nĩapie. Ĩĩ, ũkethĩa mbona tiwe? Ĩĩ. Ĩsu nĩ talent. Na ĩtha nthĩnĩ wa mũsanii. Ĩĩ. No kũmĩimprove. Ĩĩ. Na kũmĩwakia on. Syĩndũ syonthe ũkwatĩa time mpaka ũkesa kwĩthĩa at least ũngũbalance maisha ala maku ma kawaida. Nĩ maisha me vinya. Ĩĩ. At least wona maũndũ ala maku kwĩka. Lakini ũkesa kwata time, ndio ũkesa kũmbanya wathi to ũkembanya wathi, ũkamba kũtunga. Ũvika vandũ ũkesa kwasya nyie nenda nĩ shoot kĩndũ kĩile. Ũvindĩĩsye, kũvindĩĩsya kũkwamba kũvitha kuma kwakwa. No mpaka wĩthwe nĩ kĩla ĩvinda yonthe, ĩla ũkona kĩlĩko kya mũndũ kyaeka kũthũkũma. Ĩĩ. Mũndũ ũsu Thaa tũndũ ai. Nĩwaya sati. Nĩwaya sati. Ĩĩ. Ndwemoya sati nũndũ kĩlĩko kyaũngama. Kĩlĩko ĩla kyaũngama, Ĩĩ. nĩ kũmaanisha namo maisha nĩ maũngama. Yeah. So every time nĩkalaa nye nĩthingĩte. Ona yu nĩona mbathi syo vaa mũtwe ndanesa ũkumya ngwĩw'a syũnzumbũa. Syũnzumbũĩte. Na ĩla wĩsa ona syanosya. Ĩĩ. Nĩngũlika studio nĩ rekodi. Yeah. Nĩnũmbanasya wathi ona mwai mũima ũkethĩa wĩ o vaa kyongo. Yeah. Nĩnombanisye material mauswa na vai vandũ naandĩka. So, ĩvinda ĩla navika studio yu na namina ũseũvya beat na melody yakwa. Ĩĩ. Nĩkalaa nthĩ ngawandĩka yu ĩthangũnĩ nesa. Ĩĩ. Ngamba wina wa mavu yu nambĩrwa ũkũna ne beat nesa ĩwatĩe yanye December maikinĩ. Ĩĩ. Yeah. O ũu tu, nĩ simple mũno nũndũ kĩndũ kĩla wĩa ũla mwingĩ nĩ kũngatha information hi. Vaa kĩĩ kĩũlũ wa mũsingi ũkethĩa ti lenge ũkuĩte. Safi sana, safi sana. Yeah, bana. Ũsu no twashatira kaũsiana nũmwene nesa mũno vyũ ĩndĩ andũ nĩmaũsaniwe. Ĩndĩ kweli nĩwe. Bathi nĩwe. Kũwĩndĩ ũsiana woyo. Na nĩngĩ kana confirm vyũ kana nĩguo. Twine wathi wa. Mbona no thauka na ngo heartbreak ũguo. Mbona no thauka na ngo yakwa. Mbona no thauka na feelings yakwa. Na nenge mwanzo nĩnakwĩte nesa. Kĩla kĩtumaa ndatuma ndũ. Kĩla kĩtumaa nye nĩthe na wia. Nĩkwĩthĩwa nenda nye ndi mũchezo. Nakw'a nĩngũkwenda manengo mini. We, ayi ũkamĩlya mũno. Anenda mbaka na maimũ makwa. Wow, wow, wow. Kũkuvĩ, na nenda na ngoo ĩmwe manau. Na ndienda mũndũ kũkĩtwa nthaũkĩa. Kĩtumi. Na ndienda mũndũ kũnthima wazimu kĩtumi nũndũ nĩmena breki sikũmĩw'a ngoo. Yeah. Wow. Yu, kĩla kĩnzalĩte nĩ atĩ, na ndienda tũmanya maũndũ maingĩ ĩũlũ wa, nũndũ at least mashabiki mami no mana kweli, nĩ ma confirm kana mwini nĩ wosu. Nĩ nyosu, nĩthaanĩa nau, kĩũngamo no kĩu. Yeah. Nĩnamosangĩte ĩvinda ya corona, na nangĩ, nĩnambĩie ũtũngĩa, kathuma ĩkambĩie ũsyoka level yako. Eka nambokeje mũna wakwa kĩndũ kya mbee tambo mũnenga ndaĩa ĩla ya mwana mũndũ, ĩndĩ Toby Bisengo. Yeah, yeah, yeah. Yes, nũndũ nĩ Papa na patũkĩte vu. Bisengo. Yeah. Nĩnaũtambũa sana nĩ vaa nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ kya Ngũmbaũ TV. Kabisa. Na wĩ mũna wakwa ũniraisĩte nesa, nokangĩa nesa. Ĩĩ. Na saa ingĩ kũmbingwanga kĩlĩko kyakwama nũndũ marekebisho kidogo. By the way, wandavise ambĩie kĩlĩko kyakwama maũndũ ĩmakwama. Nĩguo, nĩguo. Oh, ndũkaĩrĩkĩla akili yaku ĩkwama. Ndũkaĩrĩkĩle kwame. Ĩĩ. Aye, never ever. Okay. Yeah. Kana mboisa ĩndĩ comment sya makaini kana tũsyoke ĩmwe kwa ĩmwe tũmanye ĩndĩ, o mũna ĩũlũ wa ĩndĩ Elevex Media, vala ĩndĩ ala sya kwa ũkuvĩ. Na nĩngĩ tũmasongete kwa ũkuvĩ, na ũndũ mũsongete, na ũndũ we mwene ĩndĩ ũsongete ta mũndũ. Yeah. Aki Derek Mula kambia ĩndĩ kethya osea mũno vyũ na ĩndĩ ĩmũtavya. Kĩla kĩtumaa tũtatuma ndũũ na Smart no ĩmwĩa angethye. O tũtavye. O, no ĩmũtavye kĩla. Tutumaa. Okay, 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 okay. Amwĩa angwete six pack, ndithi Ũkamba sikũkũnĩ. Angwate, ũmũkwate six pack. Derek Mula nate no chongwa mũno no kũlya, we mbĩte sikũkũ, we nwambeta ĩvũnya. Kashikite sana, ũnĩ Montana, ĩndĩ nongala ndei etwa mũndũ etwa Bibisengo. Yes, ũnĩ Montana tũkethĩana vau. Yeah. Tũkethwa kĩnze kĩnene vau kya Katolo Vibes. We, mwana. Na we Katolo kokĩla mpaka simitini. Mwamba ũka mwana nginya kĩla mũndũ onthe, yani mpaka, mwana mpaka mbo vinda jiseki. Ĩsu ti njeshi, bro. Mwamba ũka jeshi, mwamba ũka na mwingi ki. Andũ asu monthe na ngatuka nĩ bandi ĩmwe. Ngatuka andũ asu monthe ninye nĩandĩkĩte nyine mai vata. Na isa isu mwamina ũtonelela, kũtona wathi. Ai, yeah. Bandei. Ĩno nĩ elenge mambo lika US ũkĩthĩa at least. Nĩmambĩĩsye ũkũna. Inye mwĩ namba ũka, wĩ no Bisengo. Iwe no nĩ ĩndĩ mwalika, mwalikĩla kũũ katĩkatĩ wa andũ mambo maketha na ĩndĩ mwosete maikie. We, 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 we. Aiyo, mea nĩmwĩvangĩte. Ana mwĩvangĩte nĩw'aa mũthenya kwanza nũmũmbona au. Asante, sisi ndo mbange nenge. Yeah. Ravasco. Musili John. Ravasco ũsu nĩ my son, eh? By the way. That my son. Ravasco is teacher by professional. Kutoka Mwingi. Nĩ recorded nake kwa studio miaka mingi. Pala vela studio wa mbele. Kuya Mwingi. So nĩ my son, oyu ethwa Thika. Naye wakolie walimu na akwata mbesa. So, ambe ũtũma o kĩndũ vau. Na nenge ndekie ndasũvĩa mbai nenge. Mbĩlũnĩ ya kĩandĩko. Akĩta ũsũvĩa mbai vau nũnge vekwa. Safi sana, ndende, nena ũnenga suti yu, kwiu. Kwa yani we smart kwa kube. Asante, asante. Suti yu. Meshak, Meshak, ambia niko hapa Matuu ya tasalimia my elder bro. Etwa mũndũ Meshak Mesh. Meshak Mesh nĩ kalinawa. Yeah. Nĩkaithana thimũ. Keyo. Ĩno nako, nũkona. Ndĩna mũchilisi akambe, milolongo twĩ nthĩnĩ wa mĩtambo ntakĩthio. Yes. Mũndũ ketwa ĩndĩ, Basa akambe nthĩnĩ wa mĩtambo nĩ Bisengo. Basa. Diana ndĩna Paul akambe, akwatawa nĩ na matũ nĩ kũvyũva. Oh, akwatawa matũ nĩ kũvyũva, yeah. Kamba saa zingine ba. Ai, ai. Nenda sũvĩa mbaĩ twa Willy Suma. No sũvĩa. Asũvĩa yu. No sũvĩa kwa nenge berele. Sũvĩa mbaĩ. Sũvĩa mbaĩ. Safi na nenge mbona wakwa ũkwĩtwa ĩndĩ Rafasco. Yeah. Sasa nĩ wewe. Kũu wekĩta kwa zaidi na mbeto mwaka ndio tumulio wa mbezi. Moja kwa moja. Like that. I just like that. Aijenga. Wĩsĩ namba nenge mũndũ kũkũla we namba ethe kota kwatiwa ngeta kũu. Na ndo mbaĩ nĩ yũmbanĩte na yuti ni mazao. Mbaĩ yũmbanĩte ũkavinĩwa kũu ũkethĩa. Na ngina wĩthana namba vakuvĩ. Yes. Safi sana. Na ingĩ twenda kwatana wĩthĩa mũndũ me sawa mũno jwa nthĩnĩ wa mĩtambo nĩ ya Ngũmbaũ TV. Show ĩtwa Siaka na wena kwa mũndũ wĩ DJ Adrian Kavita DJ witũ. Na ingĩ nake mũndũ wĩ Shedrack Osea. Yeah. Kwa briefly, tu brush kidogo, tu twakũna syĩndũ mbingĩ vaa. Na ningĩ, vai wathi wa kũtala ũje, vai ka yu heartbreak, ndai TV nĩ vinda yu. Ndai noka TV nĩ nye. Ndai noka TV nĩ, but nĩnokie vaa na heartbreak. Ta mĩsũngie vyũ. Na mĩndandĩie vyũ. Kĩla kĩmwe nenda ĩndĩ at least tũmanye. Mũno mũno ĩũlũ wa ĩndĩ, andũ maikesa kũlya, "Na mwana ũno ta wĩ kwitũ, mbona nĩtanamwona kwitũ?" Ai, eyu weta ikwenyu nĩva. Thani. Ini na mũndũ ndwĩsĩ nĩ kwasya, "Ye mwana ũsu nĩ wa kwitũ," mena kwĩtha yu andũ makwenda kũkũna na ngundi, kũya ila hapo. Kaya tũmbeti, tũmbeti, we weta we. Kwĩtha yu andũ mabetite, "Mwana ũyũ nĩ wa kwitũ." Kwitũ nĩ matu. Andũ maikesa kũkũna mana. By the way. Kwitũ nĩ matu yata. Vandũ vetawa Maiũnĩ. Maiũnĩ. Ithekethini. Katikati wa Maiũnĩ na Ithekethini nĩ vu katĩ. Ũngwatya? Kwene vakuvĩ na kwa ndolo asiano. Ĩ, ndolo asiano ti neighbour. Ĩ, nesa vyũ. Ndolo asiano, ĩ? Nĩnokie kwake. Ĩ, ti neighbour. Yu keka wĩ vu wakũlilye, no nwe kĩla kĩveti kĩtawa Elisa wa Osea. Ĩ. Ĩ, wathĩwa mpaka kwitũ. Wosa vau ũkamba ũthi ũkaya manga. Ala maũveveta. Ala makwata ngũkũ. Ĩ. So kwitũ Maiũnĩ matu yata. Yeah. Vau vo nzyaĩtwe ngaewa vu, ngasomea Ithekethini. Ĩ. Primary, ngasomea Maiũnĩ secondary vanini, na ngathi vandũ vetawa Father Makewa vaya Mathingau. Makewa. Mathingau. Bas, yeah. Kũu kũvĩ we matu nene yaku vyũ. Kwĩ mũtaa wakwa. Okay. Na ngavalũa Ekalakala. Ĩ, ai. Kuma 09, ngesoko Ilovi. Ĩ. So, ngasyoka ĩngĩ o Kalakala. Ekalakala nĩsĩwe mbee wa kwitũ, by the way. Ekalakala, kũu andũ ma Kalakala monthe nĩmakwĩsĩ nesa mũno. Andũ ma Kalakala, yo, kamba yo tina mwĩ vala mwĩ. Ĩ. Kwanza nĩ watina. Mbere ndeti, lakini watina. Nathũkũmaa kĩnosinĩ kya Ekalakala kyetawa Kadesh, eh? Kũu kwenza nĩwĩsĩ kwenza? Ĩndĩ mwana wĩsĩ maũndũ maingĩ. Naĩle kwenza ũkakoma, ũkaombosya mwana, ũkethĩa. Wela meza ngaua. So, nenzea vau na nethaa ngita yakwa vau. So, ĩla ndekwenza wambĩthĩa mũomonĩ wa nini ngũkũna ngita yakwa. Ĩĩ. Kagita ka white. Yeah. Wow. Kũu we yuko andũ ma Kalakala makwĩsĩ nesa mũno vyũ. Mambĩsĩ mavĩtyo. Ye. Aya. Yu nenda tũmanye kĩndũ kya mbee nũndũ wasa wĩ producer ĩndĩ. Waĩsa kwĩtha na studio yaku kana ĩndĩ waĩsa kwĩtha na Si nimekuwa na studio Mwingi. Zaburi Media. Ĩndĩ. Nimekuwa na studio huko na Mwingi naendie 2016. Wathi ũvingwa. Na eka o King yu. Ninayoka kuma 2010 mpaka 2016 Ilovi. Wale wa Trouser Pesi, Sparkis Mix, yote ya warembo ni hapa leo, kesho ni mahali pengine. Kupima na kujua bei ni bure, kusa ngapi ngapi ni bure, kesho siko. In case ndũkesombea ũkaũnĩ, nũngwatya. Kĩũjo cha climax. Kesho siko. Nũkwenda. Wale wa Trouser Pesi, Sparkis Mix, yote ya warembo ni hapa leo, kesho ni mahali pengine. Kupima na kujua bei ni bure, kusa ngapi ngapi ni bure. Ĩno nthĩ, naku nĩ ĩno nĩ manthĩ baba. Kesho siko, nĩ na manthĩ baba. Kaenda ati. Kaindũ ya kũnangetwa. Mana. Wale wa Trouser Pesi, Sparkis Mix, yote ya warembo ni hapa leo, kesho ni mahali pengine. Kupima na kujua bei ni bure, kuuliza ngapi ngapi ni bure, kesho siko. Ĩno andũ methaa maoka nĩ methaa mesĩ kuchanganya, kuchanganya. Kama nangĩ mewia sije. Mwito vandũ akunwe nĩ mũzee wele ndo kaluma kengo. Yovya. Mungu ni ngũkĩra ndani mwazi ayogia mũthũkũmi. So that was my job for 5 years. Nika so twika producer. No thĩna mwalimu kweli. And I did that. Na naendie Mwingĩ 2016. Yeah. Yu Mwingĩ wathi kĩ, wamba ũthi kũvingwa studio kana wathi kĩ? Ah, naendete naandĩkĩtwe nĩ kanisa. Oh, ai, navundĩasya kwaya. Kũmasomethya. Awe sadi wĩthaa yu. Sadi wĩthaa na mana walika. Wakwarona maũndũ ma mũthemba ũsu sadi wĩthaa na mana. Yu namba ya sati Mwingĩ na ya sati na ya sati nekale Mwingĩ 5 years ingĩ. Yeah. So nĩnokie kũu 2021. Nasyokie Ilovi 2021. Katavya ũvoo wa Zaburi Media. Zaburi Media yaendee nesa pyũ. Twakũna mbathi mbingĩ pyũ. Nĩ tũmwana twingĩ twa rekodi ĩvu kwanza tũmwana twingĩ pyũ. Ona akaticha mambĩa vau. Na akina nani, Mwambio Boys, eh? Tony, ndinge, ndinge kati. Akina mbendi mbingĩ nakũnaa nĩ sya nũ. Ila sya area isu. Nũ. Akina Kabii Kasamba. Kala Kabii. Nĩkese mũno vyũ. Kina Kabii Kasamba. Kolona Mbandi. Kolona Mbandi. Kwanza isu twamyambĩĩtie ĩvinda ya Kolona. Aya, J Lover Baby. Ũla wĩta Mĩgwani, Mĩgwani Stars. Nake. Ve mwana Julius Makalina, no mwĩsĩ? Kalina nake ambĩĩsya va? O vau. Yaani yu, mina isu yonthe ya Mwingĩ mambĩĩsya Zaburi Media. Yeah. A Jackson Mũtambũki. Ene. Yu a Jackson nĩmo maĩ mang'anda ĩmo twakũna, ya? Lazima andadi ma vau. Aiye. Wathi wa Jackson ũla twambĩĩtie vau. Nũla winĩtwe atĩ. Nũla winĩtwe mũndũ wa ũsũnga nĩ asũnga. Yaku. Naku nĩ warekodia ila jama. Ila kali. Yeah, so we have done a lot of work Kitui County. Na yu ĩla nĩnonie vaa ve na one two. Nambĩĩa ya sati nye natheea. Nũndũ corona yokie yatũ affect sana. Corona weza ĩthĩa. Corona yatũtwaithya mbio sana. Aũme angĩ mekĩtoka vau tũkĩtasya, we, tũrekodiwe, tũkwate ũsyao ya ũmũnthĩ nengĩ kove ũndũ ũngĩ. Sati wĩkw'o vyũ. Sati wĩkw'o vyũ. Wĩkinie. Anye namotheea Ilovi. Yala nookie Ilovi nooka nalika Halifax. Yes, yes. Pai nĩ kwa papa. Mĩio nũmbĩte o nyũmba bado. Yo nyũmba ona yu. Nĩ vona yu. Kĩla kĩndũ kyonthe ũketha no ngũnĩa syĩndũ vu. Bado no ngũnĩa syĩndũ nyũmba. Yeah. Na wenda so, just practice wĩkala ũkesa ũkũna wĩa weka tu. Ĩĩ, ovu nĩ weka nye. Mbosi ĩndũ nesa vyũ. Na ĩkĩa kangoma kako vau, ndika violate. Ũmũnthĩ nũndũ wĩsĩlile vaasa, wĩle kwĩtha ũkĩna ngitaa, lakini nĩnĩsĩ vala wĩsĩlĩte ve vandũ, ve vandũ nĩ kyathĩnĩ vandũ. Actually, nĩ kyathĩnĩ kya Sweet Maggie. Her daughter was graduating today. Yeah. Yeah. Na ũnĩ tũketha na show nake, by the way. Ũnĩ tũketha na show vau Montana pia nake. Ĩĩ. Safi. Kwoou ĩndĩ, kwa kwĩvo, nĩwe ĩndĩ yu, kwa kwĩvo studio yaku yekala yu. Nĩwageiniwe kĩndũ kana wageiniwe kyaũ kumana na A lot, a lot, a lot, a lot. Awamanya ĩndĩ yu wathi wendete ata? Zaburi nĩvo, na namanya. Yu vau vae, nake twasoma kĩwanza. Nake twasoma kĩwanza, nĩ kana ĩndĩ ĩno nasyoka kũu Ilovi ndikang'endewe kĩthemba kĩla nang'endeetwe ĩvinda ĩsu ya 2010. Ĩla 2010 no nakũnangie vanini. Lakini wathi wamba ũng'endea vibaya sana. Kũu ĩndĩ wathi wa mbee ti heartbreak? Wathi wa, ninĩte, nambĩĩe kwina na gospel, bro. Nĩna album ta inya sya gospel. Album, syĩna mbathi sya kĩla ĩmwe? Ninye nainie wathi wĩtawa ĩ, kĩtutya nĩ kyai kũthanũka ithimo sya nthakame, ũng'endea ũketea wau ũkewa ũilyengany'a. Na ninye nainie wathi wĩtawa atĩ, Kule ulikoniacha usinitafute huko. Mungu ameshaniondoa. Ũsyoka. Jina nililoitwa usinitafute. Nĩkyo ũnewie nditeta nasya mbathi isu ala menda ĩloela gospel bado mbathi isu syo kyanĩonĩ kyakwa. Make ũtinda maithĩnĩa maimbĩa, "Nĩwaiye, mwana nĩwĩkie, nĩwĩkie." Ĩsĩ vaa vena fununi siendee mbaya sana. Ĩĩ, nĩngĩ. Wĩtũmĩa mũna lingi ũkaũkũlya, ũĩ wa Ngai kana wa Satani? Nambe, nambe. Amba ũveti na, amba Ambe ũve, na ndanesa vyũ. So it's good to promote each other. Vai tofauti ya music. Nũndũ mũndũ ũla waina mbathi isu tyo inye. Ninĩte gospel na worship. Na worship songs. Nĩnakũna worship songs. Sio kweli, ekana na hii sio kuna matukũ aa. Yu kwanza nyiwe ne gospel ndiĩsĩ nĩ kyaũ kĩendee. Mũndũ ũla ũkwenda ĩthukĩĩsya gospel ambe ũsyoka vaya twainĩlaa tene. Ambe ĩthukĩĩsya kĩndũ vala kyakũnĩlawa mũlĩo. Nĩ kana yu mambe ũka mambalansi maũndũ nũndũ yu makĩtananga. No inyakwa ndethukĩĩsya wathi ta ũsu ũte na message nake ainie kwaya ya AIC kuma ekelĩtu mwano. Na kuma mainaa maandĩko. Yu nũkũka ĩthukĩĩsya kĩndũ kĩngĩ kya Ĩthukĩĩsya maitha makwa va. Maitha makwa, yeah.